Herkese merhaba. Bugün ekşi mayalı çavdar ekmeği yapacağız. Tüm malzemelerimi hazırladım. Sözü hiç uzatmadan hemen başlayalım. İşe kalıbımı hazırlamakla başlayacağım. Baton bir kalıp kullanıyorum. Aldım onu önüme. Kalıbımı önceden hazırladım ki sonra elim hamurlu bir şekilde uğraşmayayım diye. Şimdi hamur malzemelerini önce mayamı tartacağım ve bardak ölçüsünü göstermek için. Şöyle aktarıyorum. 140 gram kullanacağım. Yaz aylarında 1 kilo un için 150 gram, kış aylarında 1 kilo un için 200 gram kullanabilirsiniz. Ben 700 gram un kullanacağım için 140 gram da maya. Şöyle orta boy bir çay bardağından çok az eksik 140 gram onu kabıma alacağım. Suyunu ekleyeceğim. Şöyle bir bardak su. 300 gram. Bir bardak suyu eklemiştim. Biraz daha. Şöyle 2 3 kaşık daha ekledim. Mayayı karıştırdım. İçine haşhaş tohumu ekliyorum. Şöyle bir miktar. Küçük çay bardağı. Yarısı kadar. Yarısından çok az daha fazla. Çavdar ekmeği nemli bir ekmek olduğu için bunun nemi çekmesi için kattım. Yerine başka herhangi bir tohum da katabilirsiniz. Keten tohumu gibi. Tuzunu ekleyeceğim. 12 gram tuz gerekli. Bir tatlı kaşığından biraz daha fazla. Ben bu kadar çok tuz kullanmayacağım. Orijinal tarifteki miktarı gösterdim. ...700 gram un kullanacağım. Hemen hemen 7 bardak kadar. Şöyle bir bardaktan 2 parmak eksik un, 100 gram. Bundan 7 tane ekleyeceğim. 2. Şöyle son bardak 7. Önce kaşıkla karıştıracağım. Sonra 3-4 dakika kadar yoğuracağım. Suyu yarım ölçü kattığımı fark ettim. Tekrar bir bardak daha ekliyorum. Kattığım kadar tekrar kattım. Bir bardak ve 3 kaşık eklemiştim. Tekrar bir bardak ve 3 kaşık bir daha ekliyorum. Şöyle 1,5 3. Toplamda 630 gram su kullandık. Yani 2 su bardağı artı 6 kaşık. Elimle yoğurmaya devam edeceğim. Hamurumu yoğurdum. Şimdi kalıba aktaracağım. Hamur makinesinde yoğuracaksanız orta devirde 3-4 dakika. Orta devirde 3-4 dakika olabilir. Kıvamı bu şekilde. Yapış yapış bir hamur. Suyu son ekleyebilirsiniz bu kıvamı yakalayana kadar. Çünkü unlar farklılık gösterebilir.
Çünkü farklı markaların unlarını kullandığımız için farklılık gösterebilir. Böyle bir kıvamı yakalayana kadar su ekleyebilirsiniz. Sıkı sıkı bastıracağım arada boşluk kalmasın diye. Üzerine düzledim kaşıkla. Şimdi bir streç filmle saracağım. 1 saat burada bekleteceğim. Oda sıcaklığında. Ortam çok sıcaksa 27-28 derecelerdeyse ya da daha üzerindeyse yarım saat bekletebilirsiniz. Ben 1 saat bekleteceğim. Çünkü bulunduğum ortam şu an 24 derece. 1 saat burada tuttuktan sonra dolaba kaldıracağım ve 12-18 saat dolapta bekleyecek. Sonra çıkaracağım dolaptan. Dolaptan çıkardıktan sonra kabaracak. Sonra da fırına. Söylediğim gibi hamurun biraz aktif olması gerekiyor. 1 saat burada bekleyecek bunun için. Sonra dolaba kaldıracağım ve bir gece orada bekleyecek. Sonra devam edeceğiz. Ekmeğimi dolaptan çıkardım. Sabah uyandığım zaman 13 saat olmuştu tam ve 13 saat sonunda çıkardım. Söylediğim gibi 18 saate kadar bekleyebilir. Masanın üzerine aldım ve kabarmasını bekledim. Bulunduğu ortam çok soğuksa ara sıra kaloriferin üzerine alabilirsiniz. Buzdolabından çıktığı için ekmek oldukça soğuk oluyor. O ilk soğuğunun geçmesi için bir kaloriferin üzerine alabilirsiniz bir müddet. Ama fazla bekletmemek gerekiyor hamurun ısısının yükselmemesi için. Ara ara kaloriferin üzerine koyup tekrar oradan alabilirsiniz. Böylece daha çabuk kabarmış olur. Böyle streç filmi açacağım. Aslında daha kabarması gerekiyor. Bu kadar yeterli değil ama streç film yapışmak üzere olduğu için böyle açtım ve farklı şekilde tekrar örteceğim üzerine. Hamurun üzerinin kurumaması için böyle kapatmak gerekiyor. Hava almaması gerekiyor. Hamurun üzeri kurursa piştikten sonra çatlak çatlak oluyor. Yine sarıyorum hava almasın diye. 2 parmak yüksekliğinde kabarana kadar hamuru bekletiyorum. Kullandığım tabağa da hamur geldi. Böyle oldu. Bu yüzden farklı bir kap kullandım. Bunların yerine sadece bez kullanabilirsiniz. Daha önce ben hiç kullanmadım. Yapışır mı bilmiyorum. Ya da kapaklı bir kutu varsa sığabileceği çok daha iyi olur. Benim hamurum 7 saatte kabardı. Ortam sıcaklığıyla alakalı 28-30 derecelerde 4-5 saatte de olabilir. Ekmeğin pofuduk pofuduk olması için üzerini sarmak ve kabarmasını beklemek gerekiyor. Fırına gidelim. Fırınım ısındı. En alt katta tepsi var. Tepsinin bir üzerinde fırın rafı. Ekmeğimi koydum. Elimde bir bardak kaynar suyum. Döker dökmez kapağı örteceğim. Yarım saat oldu. Raf en altta. Raf en altta. Tepsi de rafın üzerinde. Böyle yarım saat 40 dakika daha devam. Buradan da şöyle bir göstereyim dokusunu. Hamur değil. Tadına da bakacağım hemen. Tadı oldukça iyi. Hiç nemli falan gelmiyor. Gayet güzel.
Yediğim zaman o ıslaklık hiç anlaşılmıyor. Bıçakta zaten bu şekilde içi hamur olsa ya da nemli olsa bıçakta da kalıyor genelde. Dokunduğum zaman nemli gibi hissediliyor. Biraz hafif nemli gibi, soğuk gibi geliyor ama yediğim zaman o nem hiç anlaşılmıyor. Yediğim zaman herhangi bir ıslaklık ve hamur hissi almıyorum. Böyle bir şey katiyen yok. Sadece söylediğim gibi dokunduğum zaman böyle biraz soğuk gibi. E, Hoşça kalın.